Qué gustito, qué placer andar en la cocina, qué gozada al pensar en lo que viene después. Mira que hay que comer bien y todos los días es una alegría aprender a cocinar. Buenos días, ¿qué tal amigos? Hoy voy a enseñaros a cocer pasta. ¿Cómo cocemos pasta? Ponemos agua en una cazuela hirviendo, dejamos que hierva y metemos la pasta. Yo ya lo he hecho. Yo antes le echaba aceite. Dejé de echárselo porque me lo dijeron unas italianas y decían que era asqueroso. Y claro, yo ante esta coyuntura de ver a alguien que se supone que domina la pasta por su cultura culinario, pues me dice que no echa aceite, pues yo no echo aceite. Entonces, lo que sí hay que echar es sal buena. ¿Qué hay que hacer ahora? Esperar a que se cuezca y seguir quitando las impurezas. Tú vas sacando la pasta y metiendo. Yo, sinceramente, no sé muy bien para qué sirve, pero yo lo hago. Esto es como el que se va al campo a matar guayaminos, que no sabe qué son guayaminos y que cuando se da cuenta ha matado a un tío. No sabéis el chiste de los guayaminos, ¿eh? Pues son 3 tíos que se van de caza y un safari de África. Van a cazar, cada uno por su lado, vuelven a la noche. Yo he matado 15 rinocerontes. Hostia, 15... está ahí. El otro, yo he matado 2 leones, 3 leonas y una cabrito que pasaba por ahí, que bueno, hostia. Y llega el otro, hostia, pues yo he matado 25 guayaminos. El final del chiste es que no va a haber final del chiste. Lo dejo ahí, ¿por qué? Porque es un chiste que es de mal gusto, malos consejos. Entonces yo aquí no lo voy a contar. Falacias. Eso que oís de fondo es el taladro de lo que es mi primo. Está arreglando otra puerta para el siguiente programa. Bueno, pues vemos que la mitad de lo que hemos echado han sido tallarines. Vemos el valor nutricional de los tallarines. Valor energético por 100 gramos de tallarines, 1506 kilojulios. Son 355 kilocalorías. Hola, el briconsejo de jardinería de hoy consta de cómo ahuyentar las moscas que vienen a comerse vuestras plantas. Casi me echa a volar y toda la planta de la tupa de moscas que tenía. Necesitaremos un limón, unos clavos, la susodicha planta, que lo primero que tenemos que hacer es coger el limón y nada, simplemente clavarle los clavos, ahí, ahí, simétrico, como tiene que ser, el pulso para robar panderetas. Y ahí lo tenemos. Nada más que tenemos que dejarlo aquí. Y ahí tenemos el ahuyentador casero de moscas. A veces nos gusta también hacer cositas por los demás. Y tenemos aquí un monumento de patata, hecho a base de patata, por los caídos en radio. Pobre gente. Yo estuve allí y aquello fue una carnicería, la verdad. Tengo aquí plantado, un poquito de orégano, a ver si agarra este año y podemos cenar las pizzas con orégano, si puede ser. Siempre hay que recordar de regar las plantas, claro, no sea que se nos seque, como nos ha pasado en anteriores ocasiones, y con un agua, dejadme recordaros que sea blandita, como yo. Yo creo que me he pasado un poquito. También tenemos aquí una armónica. Esto es porque a las plantas siempre les ha gustado mucho la música. ¿Qué hago yo? Pues como no sé tocar la armónica, pues lo que hago es que la dejo aquí. Bueno amigos, esto ha sido todo el briconsejo de jardinería por hoy. Yo me quedo aquí a ver si mi oreganito acaba agarrando. Hola, otra vez. Bueno, ¿qué ha pasado aquí? Se ha cocido la pasta. Le hemos quitado el fuego, la hemos echado en un escurridor
Y esto, ojo al dato, tú cuando la echas al escurridor no tienes que dejar el escurridor aquí porque la pasta pega con lo que es la vitrocerámica que puede estar sucia. Entonces no la ponemos ahí porque, bueno, si vosotros queréis comer impurezas, ya que os habéis estado pegando el curro de ir quitando las impurezas, después ponerlo ahí es cosa vuestra. Yo lo que recomiendo es, una vez escurrida, dejar que repose encima de lo que es la cazuela. Otras opciones mejores como guiones técnicos, tipos de noticia, tulipanes, fuentes. Bueno, pues haciendo el programa se nos ha secado la pasta. Entonces, yo para estas ocasiones siempre me guardo unas en la manga y este es el resultado final. También un plato sano, sabroso y con sustancia, que os enseñaremos a preparar la semana que viene. ¡Hasta la próxima! Bueno, vamos a ir con el consejo sobre seguridad vital. Como os comenté en algún momento, en la vida hay que saber cocinar, pero también hay que saber consumir. Y un consumo irresponsable de alcohol puede derivar en impactos con paredes que generen catástrofes semejantes a esta. ¿Qué recomiendo? Si sales de fiesta, no bebas mucho porque te puedes herir. Y hasta aquí el consejo de vida. La semana que viene hablaremos de lo que me pase durante esta. ¡Adiós, amigos! Bueno, chavales, hasta el próximo programa. Yo me voy a la calle, que quedo allí con unas personas.